Aleksa Šantić. Predprazničko veče. Sjutra je praznik. Svoju svejatlost meku kandilo baca i sobu mi zari. Sam sam. Iz kuta bije sahat stari i gluhi časi neosjetno teku. Napolju studen. Peć pucka i grije. Ja ležim. Ruke pod glavom pa ćutim i slušam kako granjem zamrznutim u moja okna goli orah bije. Tako na vrata sumornog mi srca sjećanje jedno udara i čeka, ko drugi sabrat, kao duša neka što sa mnom plače i u bolu grca. Negde u take noći, kada otka pomrlom granju zima pokrav ledan, ova je soba bila ko vrt jedan, gdje je ko potok tekla sreća krotka. Kao i sada, pred ikonom sjaji kandila svjetlost. Iz ikonostasa suh bršljan viri, lako se talasa, izmirne pramen i blagoslov taji. Sva okađena miriše nam soba. Okolo žute lojane svijeće, mi djeca sjeli ko kakvo vijeće, radosni što je već grudanju doba. Pod tankim velom plavkastoga dima u peći vatra plamti punim žarom i sjajne pruge po čilimu starom veselo baca i treperi njima. Uvrh na meku šiljtu otac cio, pružio čibuk i dim se koluta. Njegova miso nadaleko luta i pogled bludi, sanjiv, blag i mio. Uzanj tek malko na šiljtetu niže, ko simbol sreće naša majka bdije, za skori Božić košulje nam šije i katkad na nas blage oči diže. U to bi Halka zakucala. Petar, usklikne otac, on je zacijelo. On vazda voli govori sjelo, otvorite mu. I mi svi ko vjetar. Trči i vrata prijevori zvuci. I stari susjed visok kao brijeg, tresući s ruha na panuli snijeg, javio bi se s fenjerom u ruci. Svaki mu od nas u zagrlje i hita, majka ga krotko susreta i gleda, a on se javlja pa do oca sjeda i brišuć čelo za zdravlje ga pita. Sva novom srećom ograne nam soba, na svakom licu sveto sjajno nešto. Sučući brke stari susjed vješto, počeo bi priču iz dalekog doba. I dokle prozor hladna drma ciča, mi svaku riječ gutamo nijemi, srca nam dršću u radosnoj tremi, sve dok god ne bi dovršio čiča. Zatim bi otac, vedar ko sjaj dana, uzeo gusle u žilave ruke i glasno počeo uz ganjive zvuke lijepu pjesmu Strahinjića bana. Meni je bilo ko da pjesme ove svaki stih posta pun behar u rosi, pa trepti sjaje i meni po kosi prosipa meke pahuljice nove. O mili časi, kako ste daleko, vi draga lica, iščezla ste davno. Pusta je soba, moje srce tavno, i bez vas više ja sreće ne steko. Kandilo i sad pred ikonom tinja, i sad je pozno pred božićnje doba, a gluha jama sad je moja soba, a ja list sveo pod bijelinom inja. Uzalud čekam. U njemoj sjeni nikoga nema, sam ko kamen ćutim. Samo što orah granjem zamrznutim u okna bije i javlja se meni. No dok mi mutni boli srce kose, ko studen travku u vrh krša gola, iz mojih knjiga sa prašnjava stola, ja čujem šušanj ko viline kose. Gle, sad se redom rasklapaju same sve knjige stare, snovi čežnje duge,
Miču se trepte jedna pokraj druge i njihov šumor ko da pada name. Sanjam li? Ili bi ovo java bila? Iz rastvorenih listova i strana prhnuše lake tice ko sa grana i po sobi mi svud razviše krila. Sve se svijetle, sve u blijesku stoje. Jedna okolo kandila se vije, a neka bolno ko da suze lije pred slikom dršće mrtve majke moje. Neke bijele kao ljiljan prvi, samo im zlatno meko peri grudi, neke sve plave, tek im grlo rudi, kao da kanu kap zorine krvi. Neke mi pale tu na srce svelo, pa krilma trepte i šušte ko svila, a jedna lako, vrhom svoga krila, s cvrkutom toplim dodirnu mi čelo, ko da bi htjela zbrisat sjen tuge. I slušaj, redom zapjevaše one, i glas i dršću, tresu se i zvone, mili i sjajni, ko luk mlade duge. Ne tuži, s polom kuda ćeš i gdje bi. Mi pjesme tvoje i drugova sviju, što svoje duše na zvijezdama griju, sveta smo živa, porodica tebi. Mi kao rosa na samotne biljke padamo tiho na sva srca bona i u noć hladnu mnogih miliona snosimo tople Božije svjetiljke. Mi združujemo duše ljudi svije, mrtve sa živim vežu naše niti. I s nama vazda uzete će biti i oni koje davno trava krije. Prigrli ova jata blagodatna i kada jednom dođe smrti doba, naša će suza na kam tvoga groba kanuti toplo ko kap sunca zlatna. I akord zvoni, sve u sjaju jačem, kandilo trepti i sobu mi zari. Iz kuta muklo bije sahat stari, ja sklapam oči i od sreće plačem.